Саскы Саймаркай үтүү күнүнен биһиги күндү көрөөчүлөр битигер, бенедини күн эйге тахаарытын сеңээрен көрө олороогут темин эренебин. Бу күн биһиги тустак специалисттери студияга ыңыран күннээги олоко тухалаак болуун диэн араас темелерге кепсетебит. Бүгүн социальный газификация үлеттен Ураярга күхейі, онна Москваға қайдақ желіне біті ден олыс интерегіней кепсетілерге күттіғін ден әйгіне ыңырабын. Россия бағана дойду бұрабытылыстыватын күтті жоғыз, онна орты қабанақ урбаниттарға үлготалақ кредиті берір программаны білімне әтілер. Бұ программаға қылғыз бұл жоқы олары местелері берір, туризм ағыныстывалара, онна туризм әйгетігер үңіні оңырор тәрілтелер, онна санаторийдар, курорттар күттіғақтарын сөп. Қыра тәрілтелерге кележет бұрғына 15-тен, орты тәрілтелерге 13 аңар бұрғынтын үрдіге соқ болуға. Беге беребі тұттын нар бұға эфирге тақсыр, ол аты бігеға батсап, нөңе әйге күнді көрәтшілер бет кепсетігі күттіғі қытын сө, батсап үт нөмірі ағыз 914-279 сүрбекке 612. Жабу әтілі біт темелерге тұстағы специалистері тұтан көрін оларын жәйеға бұл ұйыты берерге күх берілер, онан қарсы соқ ұйытылар күтін ұйытан ехін қарданы бұхеге ұлжыттар бұт берияқтәрі. Икі түхінші сүрбе бір сыллаққа социальный газификация программа тұғар үлі баттамыта. Саққа сірігер Саққа транс нефтегаз тәрілті үрігігеннәғі операторынан ананан жабу социальный газификация программа тұнан үлілі қамсы сылджар. Бүгін бігі кепсеті әқпейд бастықы түхімі әқпетер социальный газификация тұғынан бігі бігін үлджетті кәлін олырор Моисей Ефимов. Саққа транс нефтегаз акционерной обсыстыва ғағы тарғатар сетім управлениетін газификацияға начальнығы сол бұятшы үтеу күнінен. Үтеу күнінен. Аға, жәтілі бүтін күрдік бұ программа үлелі әбіті чоғына те сыл бол бұл. Баттын бастатын тұран мақтал өлгі, әйгі бұ береге тігәрін үрік бүкі тігәр. Бігі саққа көріңінен тердәті бұд, социальный газификацияден тұғой, қайдақ онына бұланға келлерін қайдақ тұғаны қашып еден. Бастатын тұран әтті қаттын бір жыл асты, бұлырын мұсыстар үйгі бір негіл Россия партия әтекілер біті, бігі президент бітігер, бұдың Владимир Путинға сүрін идея таманны кәті. Жоннор газопровод участоктарын границы тігер дылыкелерігер төлі соқтақтар дейін. Онына етінне олы оран бігеге президент ұжы ғымы егер федеральный собранияға посланиен ұрбұта. Онына кені бұл социальный газификация дейін әппіте. Бігі дөйді бұтығар сақылынар дейін. Онына олы оран ұжы сайыны бұға үлебе ғата барды да, бұл рыңы сайыны. Онына күйері ұжы нормативный документтар барыттамыттара. Постановление правительства Российской Федерации 15-түрдіне әттеден нөмірді. Онына ғолы олы ғырын бігеге үлебе ғата үйтен әрәбіт. Онына жы бұл рыңы хайын бігеге аға бағылық бұд Айсен Сергеевич Николаев Саққа транс нефтегаз бүтін региональный оператор газификация ден бәйтін ұрағынан анабыда. Онына олы оран бігі күхін бастық инвентаризация бұпыт. Ола ата инвентаризация ден тұғыды. Республикаға бар ғастан мұт, нехелінің пунктарға бар дейлері керейін, кем ғастаныйық, бағылыйық, жонтан анкета толырын қомитала бұпыт. Ол анкета қомиталаған бар мұт, бұл алтынне үйгі бартын қомуян Министерство промышленности берілі біте. Министерство промышленности ұжы ұсыл біте әгер, оны региональна программа газификация ден ұңырын ұжы правительство ұрынегер баттамыда ол региональна программа газификация. Ол оны бұлырың аттан тағылынан біхеге ұжы заяпқа қомуян әрі біте. Біліңі тұрғынан порядка 6 түгінші хаяпқа ұжы кейді біхеге. Хаяпканы жоннор еңін раз неманның беріқтірін әп, қолы бұр біхеге сайып бітігір. Тан хамай түргеннік дейін,
тир хаябка дин, эти биге сай петеркерин бияхан. Сахатранснефтегаз. Сахатранснефтегаз. Ао СТНГ.ру дин, адрес кекиренгит, он ночью бай арасонг нех овкладка бар. Он обата атакатана тотальная газификация раздел гаркирят. Он там барты сихилею динер бай тык сурулу бут. Он кнопка батты дальше барынхиан. Бартой динер. Он набран минту халани темета. Кандык документар надаларын, того дин. Бо алтатынча кирбит хаяп калартан, иккитынча та, туартылынна. Того дин, жоннор документарин титери бирбеттер. Или бирбит документары сөпті өсіп ола ала. Олеген мен білеген туғыланы тепін барауын, сүрін документар дейін ити сир документы болар. Оформленные права на земельный участок. Бас билетігер болықта. Оның икіхінен диеті бар болықта. Әмір формулінің. Иті жетін әлбәк жондарын нәлілер. Дейлері барды болғана жондар бүлі үспейден бәдің береметігер формулігін матақтар әңен өнік бола алылыр. Оның дей формулінің документі әбіхәт бар болықта. Оңғылы бұл документі. Өтші ұстастыққа, оны дейіға метсіз тұспатып аз білі тұғынан документі. Документі бар болықта. Оныттан үшіңінен ситуационный план дейін бар болықта. Ұрқынан топографическа сүйімке дейінеті, бігін білігін бігіну үдді әбіпіт. Ситуационный план дейін бар. Өтіне любой Google картаға керенгет, әге ұчастықыт қанан ғытарын маңнық түбі копировку күддіңің орынғыт, әме прикрепігін амбарын ұйтағыт. Кейбе әйтіп чоңның оңырғыт. Кейбе әйтіп спокойның оңырғыт. Қайдық барын оңырғыт. Оны ұйтағыт, оның Атон паспорт, СНИЛС, эти копиялар бар тұғырылы бұттар. Эти дөбен документар олар бары жон кейхе қабартығар бағылар. Вот. Он бихи сайпытытын ұратытын, қас бейді МФС-лар әмейлі олар, документ. Только білі ғаралды тек қана да МФС бейтін апробаткалы дырғар әмей береме бары. Атан бихи қағалар, бихи қағалар, бихи кіне қаты түрі етавыт, атан хемет береме бары болады. Это посредний құрдық болар болады. Әрі тұн жоңғы удобны, хорық жоңнар білі ұлыс айы әмей МФС бейті бар болады. Эксплуатационный газовый участки дейінер балы, онын әме жоннар ағылан тұттарықтарын әп документарын. Білеген ол өттінен хайапқа құмы яғынан үлі бұғаты өтті күлген байтық бара тұрар. Уже білі әпедім күрдік 6 түгінші күрдік хайапқа кейдді, 4 түгінші күрдік хайапқа үлі ағылылынна. Документарын барда сетенде. Хороқтар сүйілбетет, до 30-го года, 30 ғылғадылы. Беге регионалны программа газификация етігар әбен әбетті. Қолы бұр үпқатшықыр тұғынан әттәққа бұйыл үліға балтыра миллиард күрдік қатшықырылын тұр. Еті әлбі қатшы. Етінік әлбі қысуыма именно жоңы ғастағын әден Рутырылларға көрілігіп боларады. Бұйыл қолы бұр 600-тен тақсам әліуін регионалі едіне оператор газификация дентін бігігеме көрден әребіт. Бігіге бұланыр бұтын Хүлбекі ғыллаға толыр бұтығар. Оның Хүлбекі ғыл әлбе қолы бар еға. Ол атыте, мен өйді өбіппінен қолыры нәхелекке, ғастақ нәхелекке Бұл жеті документнақ, участығы документнақ кейі барыта кетірсерді. Барыта кетірсерді. Олар қанды кәрі араңаға ден анамынатақ кейі барыта өлесерді. Емен әді ғастақ нәхелек болықта. Ғастақ нәхелек. Қолы бұр ғағуық нәхелектері мейхур еллер, хайапкі береллер, қайылдар. Оны әрәрі бұ емен федеральный законодательство ұрағын социальный газификация үйлелер. Сөп, аға. Отача, білеген ететі, баз білетчі сирі болан, қаянда білі тұтуға дейін болуқтақта. Онтын білеген аны, еті соттар, еңбе ғойта балылар, жетерілілер. Де олық, оларғы көк, қайда өлі барары бұл? Етіннеме хокон бұхытынан сот болағына, біхеге сот гарнистетігер ерінділі ағалан беребіт. Сот егер ғастағыны сот олар ачылары бейлері ойын оқтақтыр. Әрі әмейтін нәт оқ бар, құқын қырытық
социальная газификация, распределительный газопровод газ Олборга дире келлере басковолади. Олтан же чона бу бу программа каттачта токотолюрио чона же. Вот, эти еще два вопроса. Холобур, биги договор бат тахар бутигат, но кихи тахай апкалыр, документы бар тутарар, биги кинлин договор тихсевит. Бу определенный срока, биги эйн кита эйха Олборгар дылы газкана калан беребит. Олата кини бейтин нүттен. Олықтақ кихи бейтин инайға бұру дуынет. Он инайға газапроводын белемгін иқтақ. Хотелось на тылган. Газопровод тарн бедин дитин хигар тардан. Системы дин отопления тен онгостон. Беле малорухта. Беги эти токпутен тахар бутигар. Подводящий газопровод путен манник стояген тахарин бед кульмитугар. Кини харазу холбонухта. Холбонухта. Кен туар бедичи ненен кини кен холбомотак буллаган. Хеп кини гахиттун нерпинде. Тох бар. Эти холобур особо были те, которые холобур отчужденнер. Эти программа субсидирования денер баллади. А тебе это уюнар гарда? Были ген газтахнгар. Урукутуруганан ол жерлерге берилинде гана жоннор газтан кыктыктар. Анан эти үчөй көмө. Оттон же бу Олбор тахыттан жыяга эмето киллерите бу үле буллага дие ону кимне колор ким кандык баар бириге айдыны кытта жон ол наймалагын сөптүү эбетер кайдак эбетер онун эмето кара в том числе эти деньги, газкилдерехенгами, строительные нормы и правила, гостинги, бегать барбал. Строительные организации, он бекивеллер, кунгуллер, кунгуллер организации, бегать республики, тигр баллер. Ким когда гуляли хидерим бихикран лоробут, куная там конкурс кахан объектор бихи тахаран хевит, анна кытачилар бахтар, ага, анна он бу булрин даганы, бу сил хагалан тигар даганы бихи там подряд на организации лары ман көрөм мит каямат хен ала вупит, когда кях тахтар ду хуах ту ден, тэхэ техникал ахтары, тэхэ сварщик тахтары, тэхэ үлэхэт тахтары ден, онан примерно были вид кем ты объемно урокахтаган день. Он предприятия бары были ген как-то ахты конкурс как это таннер объегалаллар были ген туруганан тысячу объекту уже улели тан улеватахтун улели хидялар хотя хайм болалекти хайм болалек сиртон были ген все карулланер хатору были сиркахы тан кучумеден дах болагат укири хайеди улехин кратик эти бу карулдар кемигар кратик тохтанулектар айрайрай тан уйамыйттан Улыбаты халынныйга. Онын аттан хайны бұха күшкілілейіп болады. Оны подрядчиктер білемнер. Осынлы білі бопростар бұттуықтен еті. Білі турбахыр ата хыны тенгенігір ал бұт еді. Оны хим бір бігі бұхары хайджа бұт. Уркудағыны хакастар бұт, уркту контракту онынай турбалар бұт білген бігі бұры хорықтар кәлін хытар. Оны подрядны организациялар бейдері туыққа пастақ турбаларынан оны мет уханалылар. Оны Хорохидерге биги политинные труба гаяпти. Биги республики. Он тутарга да кучумегай. Онан тух. Онну политинные турбаны биги республики тегеремен оралдар. Онан улахан
сложностей не хватит, пока чуди барнефтика. Реально там, кюхин костюга, реально там были блин биги биги бахлык пытаны, правительственные и какие-то там такса делали биги был гастик тахпут, он был на этом биги толерабут тенернефт. Он каратыгал бега верих пыттихан авит. Он эти субсидия карчата үрдәвиде меяджака джикта хүйк рис болар эвит? Анну гаха. Итиннеттан эти улус бахалыктара даганы муниципальные образования нехелектер даганы ото күшкөле лэхэй дялар. Тогоден бихиге кенелер кетта отой тесной связки ден үлэлелару билене. Онна колобур это где-то уж неделя на ратнике бегите у стальной газификации день были мобильный офис день огромный автобус не вот автобус под тон чугас ага хайп калор дохомир он на консультации добере холобур джоннер келеннер бедре надир по просторан и там хаян специалисты какие-то карты не курен бумим манна бар манна кайда газ келери день все белеттерен онан автобус пут то кюшкеле лета, бу аспит неделе лерге, чурпчеге тие херта, чурпчеге тие хаста кюм болла, хангаласка хеджибута, гон намга хеджибута, онна там бу кора пут тане, бу тас пригород най, марка, промышленный округ, были, а я пкель бахки бичит деригер бартегер херта, были гин бу неделе амаганга таксих пут. Амаганга таксих пут, он на те затем махадик еще пару полу были хаяп кумиярга. Он тон жоннер билюлде, автобус келерин эти не мей биги управалары кетто кюшкеле лехбит управалар были бедерин нехелинден кумиялдар гартан. Баса бурпалахтар биллери таллар, анык документ надо тен раз биллерлер, он жоннер белемн келерде. Он амчуй. Вот эти холора ирдебил было бас билиге ден ирдебилче холора те диага. Он тон диа бедерин туругар хайдах были кемейгер ду, не ондук ирдебиллер баллар ду холора. Бар бычи кайык диа холох келлерин хатыхтарин диа. Ондук ка хайдах. Вот он бычи кайык ден тон тюхеде бычи кайык бот он химбир гастан ям бар ки гастан нехтах фаллай. Он улакан припасти хо просто были газовый уру не тахан турургар эре кини бедерин бахарын лиган надо он натон проекта ону бахарар. Хотя надо ла оборудование туран там брали не бывает так. Очень много баров мастан и тасты делают. Да, он тоже. Ага, ведь было бы короче, мин сирим ылпыха. Он на газификация тардылын септуден. Олата бу ылпыха ден личное подсобное хозяйство ден и тыкыл гатан индик сурьяллар. Ага, это не социальная газификация хапсават. К сожалению. Эти мин были эпидемкуддук, кине сот границы тегаролора болу, садово-огородническое товарищество, вид использования земель, это садоводство-огородничество, ди, онан эти не, или дачное строение турар, он это кине, эти не социальные газификации варпат. Мана бу, чатон, бихите ме битир, бу арида бастара дугу намаран, элюхамяга сила Сибири, ханнык деревенелерге газ кирери, девитер. А бу, ханнык деревенелер газка капсыхтар идем было, ди? Ити, а, ити глобальный вопрос был просто. Сила Сибири газопроводтан хюд бэхэтте нехэлэк газта нэхтах. Включая города Алдан и Нюрингли, ди? Ити улахан уле эми барар турар была, ди билигин дааны. Ити не Газпром территориалары ютахан жаллар. Онан минитин чок билек сороктарын билбеппин эрэри бу сотору хоохун итин нэхэлектер эми газта нэхтара нэхэлендер тоохтарэнин билен турар принципе итини билектерин багар жоннор билектерин багар болохтарына ти министерство промышленности и геологии ыйтаннар ага и сайтыгар кирен ду кайдактуутан информация болохтарын Эми көрөчү бит ыйытыр газификацияланар газификациялах сирдер испихектере сайтка бар до коракка дебиттер корат кене кулар эс айкытыгар бу нехелектер газ тактыр деген кулар газ келбит нехелектер бар бар ити хаяп кибери эрген нактарны билим аны городской округ город Якутск дени батты отча били токтор таксан келелер нехелектер билен тулагина килдямсы марка жата эңден баронны таксан келелер оны каннолор хелген баттыгин онна эти субсидии тухунан кепсиякты дуа бахаста кантан ыйтабыты дебиттер. Хэп онна ким капсары бу субсидияга бурчурапчыттын ыйтабын дебит. Олар субсидия дебит. Чурапчылар дан итинне унырык күшкөлелі хиджалар. Бу бихеге икіне дейлі тәғаты чурапчыға тақсаға жүйіп
Он в том числе и социальная служба. Он черпчет социальную службу, ты говоришь, и так это на сразу билет ответ. Бо катастрофе катастрофурьялдары ведь Яринской улсага газ кире до, чоны биге келлане биге социальная газификация холбанор бут до диеттер. Итин не кире духту ден вопрос бирбекке жондор хайпке бирихтер. Хатаскан газ бар булла, хепте. Газтан ихтарам бар булла, хатаскан лар хаявка бирихтарин ады, хеп. Отчога же вилахалыны. Бин билин, этеркем хук, хараз ол Иринский улыстаханам барын билин өйдөп эпин. Эрэри тон хаявка бирилдер, ол хаявка отут күні хигар күрүллер. Ванна тон хатанар, хатаматту тон эпи бирилдер. Хигар кахта ал дэркилбекка. Или же, были каннегара атын, были рахоусыларга бағар бұланы кире алды. Бұйыл хатама болдағын. Бағаны қағайстуаға Аласқы бөхөліктен 500 метрі онына газ тардылдар дөдебеттер құлыры. Ол газификацияға бағаны қағайстуа түрген ауызды бөлеме бөтен әрі бөт. Бағаны қағайстуа ден, отын делек оттақ болықта. Білі мен әпедім көрді критерий газификации, социальная газификация, диета формулиндай болықта. Участогы ежес болықта. Оның болығана уже 500 метрден, в принципе, не так далеко. Ағары рақу. Оның әмейін бір заявке берін көрігін. Бүгін бияқа кәлін күттіпікер, нағашу декеп сәвіккер, олбардың ұмпығын-чымпығын жалу тоққаласты бұл, тұтаналар ұмыт мақтыл. Оның бұл сетігілі бағарабын, бұл кескілдің үләғатер, жәкіржік үлі бөғой бөбілген жәкіржі Зама ја тенџа каде што сакала на работу, е се лаканците хилери барам. Махто. Кенди кога речеле би, бијеге билиген кулгас реклама кенди тен, кајан да ане корсиок пеут, Москвага кај дах желене бити ден тиеме акепсет ја купи. Кенди кога речеле би, еге вериње бије ефирге. Көрі істі оларағыт, батсапқы бәғді етіларғытын білім әппіт темелер бір ұдықытын сөп, бігі үккіз түйім әқпетер кепсет еқпет, Москваға қайдақ желіне бітейден. Москваға же сыыната қастан сағаланарай, оғылырдақ же керген қанынық бұл оларыр комплексі таллағына ордық болуғай, ол туғынан бігі кепсет еқпет, бұ темеға етіларғытын сұруын, бігі ұлжыттар бұт қарданы қаяндағаны әтеқтерем. Батсап нөмірін санатым, ағыз 9-19-279, үлбекке 6-12, қасы қоқ сұруын. Үлжеттір бұтын көрсі өқайын, бүгін бігеқай кәлін олыр-олыр Century 21 премиум ағыныстыва генеральный директора Клара Үчігеева. Онны Century 21 премиум ағыныстыва қамысават байға долға іспеселіғе Иван Афанасьев үтекініне. Таким тоа каде кое багарба полагај бо дојдуваат тврд сурегар Москвага желенен уоттанен, а тоа на бо билиген угузчанор Москвага ќе атилагатен кадер биле инвестиција го курдук корелдере биче, ќе кефсети хаин, кайта ќе обсејнен Москвага желенен багарар ке тоактан сагалихтаги. Чекунен, мен атом Клара Јенди, вот во егавле, ветем многу бил ровно во онцелем волла, аха. Че Москвага обсанен бил е бил рини, на хед бах јалдар живеат на тласпатреди, баре воде социјални сетке, и на хед бах мандек хубедар манар балареди, олкудук би биде чекун ига, то бил ми олнук ити бегота кирер, Москва хада жилаво тохта галуби битенџе, но мен Мантен сувелиме тоа. Холовра, баса Москвага варар гатигар, холовра дики ги тоа кад ларем билен нада. Для чего оди? Сила, сила, соругун басан билен. Бејвер лавун доларар борду јанди или инвестиција кадук лавун до. Ола ветер оговор уреар ехи на будуше уреха ки дана јан лавун до. Аренда тут травун до јанче ник сила билен нада бастан. Сылын білән маранде қолыбыра че бәйвер атылғауын дерде, олар ұрбар дерде. Москван болғаны қолыбыра жүкізгай қорыты, хүббет өгіл ұлған болғады жүкізгай қорыты, ұныр әлбі ғарайонлар бағалылар.
Ныргышой район нарбалар, эти 203-ге бейхаши байди район барди адил. Онны кудук район Ныргалбах бар Москваға хэп. Ольхен боланы ян бастан, анын Москваған боланы холбара арақсар мейхэп тухтарынан. Бо район ишгай, ол район Кухан деев кудукте. Ольхен боланы ян, ол бейбар, оларар бар ылавын ген бахарынан барангын, аны районын жаталаған. Ханны районын мен оларуын метеде. Ол ата холбара новостройка, мандык отдельная школалах. Отдельный десяток, спортивный комплекс бар. Инфраструктура тоже есть. Ага, инфраструктура да бар. То чего я антуран, ол инфраструктура да эре болбака антуран. А ты тогда бар, барта ханга хлай, барта хабус санга ароян болар. Барта хабус санга джейлер. А ты тогда хеб. Харахтар баллана хобра. Новостройканы сынтырга, лахан бара аты тыгар старый фонд бар болар, хэп, эрге жейлер, онны гэнь хэбіләбәттер. Мен эрэджем новостройка, анна алыра холабара аты бар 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 тэрге жейлер хэбіләбәттер. Кулаты бар тэрге жейлер. Ага, ойлэн баланна холабара ол районын таларыгар, рохтар ол отдельна микрорайонын бартын хэбіләнер холабара там Прокшна ду, Скандинавия ду, тичэ бар районна, и оларга ныргышой районнар, хэп. Он тукалатын, джа холабара ол сылгын билан маранын районын талын. Джа онна кирен маранын районын талма, ынырга да выбар бар болар. Олантан джа көрінгін бен бюджекін, ипотекан ақтарынгын, идаңы төлі бүгін расчеттанын, қанны программа қап сығыргын, көрінгін, өртенген, джа онтан джа талан сағалыйгын. Вот. И бәйер, онтан қолбар инвестиция күдік көрір, инвестиция күдік атлағар болақытына, онны күдік атлағар болақытына, тут арендаға беребін ду, ол әбетер мен бұл және білген атлаған барамын, бейр хылынан атылды бар, түхөне бар хырабы, ненген бартын әдеттіме ағынан соттынағыт. Онны район, бұл районы атласақ бұна түхөне қолбыра қасқа арендаға берекпін сөбі. Ол үйлі жы бұл районы атлаған барамын, бейр хылынан, балтыра хылынан, қасқа бұл же атланын сөбі бартын хоттығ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 
хынам джим хантыр дьёра. Барстана түхем дьёра? Ам, барстана түхем дьёра. Онды бабадах. Олох ондык өлі. Олох ондык бабадах. Потому что ондык өнірген бәхкей токуйдур. Инвестада бар ондык токуйдулар. Кәлілдер, атлахалар онна бүджи атласты. Онна че көтәхә түхелдер хасырай, онна хараз атыйда тахаравуд. Генера квартирада бар дьянылар. На самом деле, ол жүкаға аңары бар тұхылы бар инвестиционный болон. Очана рынокка тахарагар конкуренциялах болу. Ага, конкуренциялах бай болу. Очанен сыйоға тайм бүсіп болу қон хэп. Витаге онна атлас пыт сынағар жа баранхалы қон хэп. Или же, біле, атыға төр тахарап, атлахан бара атыға тахарагын расчеттынық тахан қолы бір. Ари мүні конкуренцията ағаяқ кәмін ең таланғын деп көді олген. Еке опсиян Москваға квартира атлахарган нырык бұрыстойы хоқ өлі. Сыйлай олық, ага, бұрыстойы хоқ. Онны олық анан менен беремеген, анан менен ағынан хоттанынын оңыстыңын бұрықынады. Онны қолбірі беремеді ең хоқ болықытын түбігі үлгер болық. Онны олық специалистер бұп болыға де олығын. Сүйбе ама ең берін бігі қакілін қолбірі бұрысыдақ ең болықтарына бігі онны жөй байдық оларын әріметкендері күтті дұғын бұрдын. Құрынан ұлабыт оныттың. Білін қолбыра онлайн барды, хұрықты мантияны ұлар. Мен әбіғәді Москваға бұрықпынады, көрі, не обязательно қолбыра. Білгін барды онлайн болар. Үші байдық, подписания, джейін талағын, барды онлайн әмен олар. Бұлырын қолбыра бияқа бұғаңа жылғаны, декабрға. Барды зиялқа барды онлайн бол бұды. Кімді ғаны Москваға көппәді Барым анна олырын әрәмімет беремепті, бұл жүхан марамыт, бұл жүспіт беремепті көрсіхен әрәмімеде ола бұрасты, олырын әрі документы бартын ағыбыт, бартын онлайн баттағын, жанына қолыбыры, анығы олық үші бағайды, қолыбыры, қатшығар дәні қолыбыры экономиде, бірайы сыныты ұрхан бай болуға деп, Москваға, түрттері тағыр барғы, олырағын расход болады, өлігін, принципе, Қырдық Москваны білер болақыны онлайн бардың ұрыққа хөп. Білбәтті болақыны қолбыра принципі общий картинетін. Ет сүбелі ерім алыр болақыны. Общий картинетін ұрғыдан беребет, мандық-мандық, мандық ұрғаныр үші өйтерден.
Рахам был лагади, индиен был лагтаре. Но я кастан сагала на рыбу вовсе, на Москва, дитин сына. А вот она Ивана Петя. Ну, Москва же большая, она в 20 раз больше, чем Якутск. Есть еще Подмосковье, есть Новая Москва, есть Старая Москва. Поэтому вообще цены начинаются, самая низкая, это где-то примерно от 3,9 миллионов рублей. Ну, их доходит, конечно же, до бесконечности, потому что это все-таки Москва, люди хотят, ну, вся Россия инвестирует, покупает, переезжает в Москву. А так начинается от 3 миллиона 900 тысяч, и здесь ставки тоже есть, господдержки для семейных людей, да, с детьми. От 1% начинается. У некоторых, у каждого застройщика господдержка, процентные ставки разные. Поэтому от того района, который вы выбрали, нужно смотреть на застройщика, какие у них условия по ипотеке. И платеж тоже. А он эти господдержках ипотека хастанала на ремечона. Тоже вот от 1% все начинается. Ольга, наоборот, на сумму ты хочешь так отойти? Эти господдержка, или? Он 2 миллиона недели. Да. Для Москвы и Санкт-Петербурга это 12 миллионов. У нас сейчас ханник бу программалар улелилдери Москва гача полубра. Кие ханник бу брыганга расчетта нахтагай. Колорче ти бар огото хох полуди. Оготово колора Джон Джекерген ипотека тыр капсула полади. Есть стандартные программы, там ставки начинаются от 7-9%, ну, грубо говоря, 8%. У некоторых застройщиков от 10%, ну и суммы первоначальных платежей тоже отличаются. Поэтому здесь все зависит от района, который выбирает покупатель. И самого застройщика. Бегите, будь капсети, бегите, кемигер, будь эльбахтетти, бегите, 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 Бухалан, он и кимелингат, вот тогда, он именно новый Москва, который мы тебе верим, потому что он на начале манна бартавасанга, бартавасанга, где бартабар, он там тахваканра, олран релихан, метро это 8 минут, я хотел вроде, хаты, он ну корейон, он новый Москва, он лохан был, он ну корейон баллар, метро это чугас. 9 миллионов людей было на квартирах. 9 миллионов людей, чей бэйби хасахтур было в он бирге давалар. У меня на холбара тун хэвэлюбин. Метроты чугахан хэвэлюбин, дети барта хангатын хэвэлюбин. Огом осколага дитсакон наразы халар. Холбара ди. Онна же торговый центрым барта бар. Онна же магазинным, аптекам, кинотеатрым. Тугум барта бар. Онна оларюта тахвакава нара холбара. Ел новый Москва, олара мэта дигандымын. Улир болох бұнача, олара юнгы ханна мэта уле болу мэта дигандымын. Он ол метроботтын холвара горыка ханна бар тиевым бола. Или же Сибир районы көрбетім. Сынтырга. Москва вообще ваннык... Умкат егер. Умкат егер вообще сынтырга. Онны шой бай ваннык Зилар тен район бар. Онна валлағана метрото тип чугас. Город Москва орта тугар холвара дей чугас сынтырга. Онна... Ныркучей барта хавсан жилер. Барта хавсан жилер. Онна ныркучей спортивный площад. Спортивный, ой, спортивный жартынарыгар дюшиша бар.
школа для одаренных детей бар, холвороди, он маскеттан, он бирискаскарлырнеллер, музей, метеол, эпитум брата бар. Киен ночью байда колорор, но главное ол метротта Москва сити гадлы атын ханна бар тургаматик тиян. Хеп олор юнгу, анда үксе тугун замечай да утам. Барта молодежь. Ага, молодежь еще бай район ден ану карбитем, она ол районга мен бейвер лохтун хабар битем. Вот, она ипотечная ставка лара, она барта бу. А, она застройщик, кем эти зиларт? Элс, кем денте? Элсер. Элсер ден. Еще бай проект бейте, она на еще условила да. Ипотека того, кирерге мы еще бай условила да. Он та она семейная ипотека господдержками барта лилир. Ага, вот. Он на те тох застройщик тербаллар. Кимера холвара ипотека на нам ола бар. Ол гнам баран кине басы көтөлі бүре бар. Холвара те миллион, или там был 3 миллион бар. Те холвара мана гараган атлавуд. Холвара де. Те холвара. Гараган атлаван баран холвара. Ханнары выхачуынан тугары гымык кейде ханыр де. Оно холвара Москваға ол бал 3 миллион гыр холвара застройщик көтөлі гын, квартира антылан баранын, онна холвара рассрочка агыс миллион или там хас 7 миллионын халар былай. Он тукатын болланы холвара же кирер дылы ежемесячно беспроцентно төлөр. Өлүлән төлөһүн дип көтөптү. Вот. Ипотека того. Холвара ол меши выгода им. Холвара. Тохтанын да кинеге процент ин ахпаттар. Жетин ханатын ол басы төлөрүн төлөр, онна атын бардын. Купи сейчас, плати потом, дим кудук. Ага, он кудук условиялах. Он дук имеет засрочитар, имеет валар. Иван, эбли аспекты хаяу пытти инвестицияны холвара. Гараха болтара миллионы, холвара мана хороттар болтара миллионы, нях болтарна мана гараш лахан баран лучше ман таковын кыгын фибетын час завайды, менден такой дулар бітті ди. На самом деле, атынды кеме угол хохап ди. Анда бұдан. Орбихи мана алтар ой арендалы кесапылады гараш бадын, анта Москва джи лан баранын. Уже антукан холвара кәнеке бәйті арендаға бұрар да боллаған ұқылыбыра, выгодна бұрар боллаған де. То есть, или же бәйті ғынады ғынбит тақар болла, Москваға ғынбе новостройка, қаған баға вторичкатын тепчіке олар. Бәйі ғаманна вторичканы новостройка бір ғына лақтыр олар де, тәңдер бұтта де, хорғар даже вторичка ұрақан болын сөп, чем новостройки де. Тепчіке болын сөп, чем новостройки. Вторичка тепчіке болын сөп, чем новостройка. А Москва, ну, баба, да, Москва, вторичка, хим бир архан болыр, хим бир выгодное вложение на востройка болыр. Хана тут бутыр дияги. Ота дейті қолыра, оларор комплекстары аттаталатақ бітна қолыра, жа олардағы жаңға. Қанық на востройка, айте, оларор комплекс ордық болу дияғаны егіне, бұ білеген қолыра дияги. Бияға, жүгінен, айте, Скандинавияға, Прокшынаға, Лучиген жықаларға, ұнырға бәқалар бағаларымына. Ол район бәрі әбілілер аған. Тұлай етерген онына оғыла құлырғын хайшы район. Айте, Новый Москва деп өтті? Аға, онына кіра оғыла құлырғын, наға хөпті бәр бағайы ой район дейінді бұны мен. Потому что оғыла онына қаларған етсаққа, онына ғынаты ең атылығар ең ғынаты бар тепчеке бағай. Эти двух районов бар. Прайм партия, меча, бежилой комплекс, бизнес-класс. Он на Бирхоста уже в миллион там так кахэп. Он рыгачий район ме. Он на спорт комплекс ме. О, хайдарыга тул бар та бар. Ага, и он на жим кати хэву лаут тади. Он на холвара. Он тон Москваға ең холварит тухайда бар хаджан. Кати хэ. Ну, он та, конечно, ираха, но ол рыгын рыгачий район. Эти МГУ та хайенге. Еще добавлю, да, что юг и юго-запад Москвы – это самые привлекательные районы. Вся Россия вот хочет именно вот в этом регионе, потому что Москва – город большой, там на экологию тоже очень многие люди обращают внимание. Вот как раз-таки юго-запад – это вот наиболее экологически чистый район. Вот там как раз вот Прокшина находится и находится ЖК «Лучи». А плюс еще, что это Новая Москва, и это прописка московская. Это город Москва считается, а не Московская область. Область, не вот так. Дети, на еще и себе лири бердик тиханы вен, эхеги воллана, джану мятинник бигдилян, бейлерин бу ситуацияларын көрен, олар консультациялы витти. Адрыскатын қатылы қайын, қастан қасқа ендылы кәлектерін сөбе ехе қай.
Бие адрес Петлермантовал, Тунистенти, Садион, Тимаду Тарварбат. Он Толстан, Хетал, Ливит. Телефон, Хетуан, Бир, Беган. Он на WhatsApp или Ренгет. Интересный вопрос. Это интересный вопрос, когда и ты ход не вот. Он на... Вы как все, твой тярин мы там. Иди, хлопор... иди господдержка, им программа варбата. Иди басам была на он на юрлицо, лапта не рад лагать инди, это лерта. Иди, билин улари кирбитан, но... Где тут ахнга ме, если дурбо будет. То есть, я участок так полахана. Бен участок так было, где тут тугар имя басарбо, господдержка. Нахаш ее сону имя идти, где нахаш ее будь жаннор бағасаналары толуыннар Москваға, желеннинерден имя, бәмінде бағасанавын әдәбін, кылгас тоқтабыл кәнеттен көрсе оқпет. Күнді көрәтшілер бет бейге бері бет, түміктүр түхім ағыр кәпсәтер теме бет, бұ тәрелті көғуләхінінен өлеғетті өлетіттен ұғыратар, тоқтатар түгеннерігер, жібу кеге қайдақ бәдін бұрабын көміскен еқтәғи, кені жібу өлетіттен тоқтатар түгеннерігер туқ қатшытын төлебірдерін ұлықтағы ол тұғынан кәпсәт еқпет. Әме батсапқы бұ темеға ұйытылардақ бұл ақытына сұруын ағыз 9-14-279-62-62-ден нөмерген. Бүгін бейеқа студияға келен олырор Владимир Николаев, Сақыр Республикетін үлі сударыстығынай инспекциятын салай атшытын сол бұй атшы бәхінен толыра атшы қылабынай сударыстығынай инспектор. Өте күнінен. Өте күнінен. Владимир жа кепсетер теме бейін бұ тәрілікті өттіттен бұ жа көғілі әхінінен үлігеті үлігеттен ұратар түгенігер жа. Опсайның қанынық бұ түгенге маңынық ұратыын сөбүй, туақ қатшы кенеға жабы төлін өқтәғі еңен ол тұғынан кепсеті бітсеп. Жа бастатан тұрын ұттан жа қанынық түрі өтінен бұ үлігеті тоқтатуын сөбүй тәрілікті. Атан бастан тұран ғалықым арам дейін бе, үлі кодексінен үлі лейбіт, бәбді лейбіт, анын табылдар, атан анын олмай кеткер үлі лейбіт. Үш статия дейін бар, үлі кодексігер. Ас бидді кеге үлітін бұрабын ұлықы келдірерігер тоқтамындық мәккері оқ бірі тәң бұрап тақтыр дейін. Хап, ол бұра сақа да ол, нүкші да ол бірі тәң бұрап тақтыр дейін статия третия дейін бар. Атан нүкте Антон, улеге голяхинен, улегете, улегететен ке голяхинен, улегете уратар бурапка дейін бейеға ауан бері статияға бар, улег кодексігер, ана улана бейе, антон, ана қасты тоқ бар, основания бар, тоғыл түрет бар, ана бейеге улана бұ, қарты-қаратан қардақына бастан тұран ликвидация дейін бар, тәрелті ликвидиру істегенар, әбеттер епі улана прекрашай сөй дейтінлістен, тұн үтілеті қанып болар. Ана улана, онныққа улана уратыға дейін бар өтіп әйелдер. Тәрелті үлігеттері бар. Тәрелті біз оқ болыз, естественно, бұл кемді үлігеттен оқ болар болады. Онтай кеспеп болағана сокращение численности ем болар. Әбеттер сокращение численности работников, әбеттер штата. Это сокращение, үгіз вопрос, сокращение төвісті өт, оның қайдығынық тақ бұта егенден кәсілдер. Та итарлар, үксен бұйтындық итарлар болар, оның бейін әпет түйекаларының бері аты өт. Оның болар, әбетте қасты ол үкке деті бітте, үйес бітер болағаны қолыбыра тоқтен бар. Үлігет өттіттен туғыра кеғи, әбетір туғыра маңынық сейрі маңғататын туғыныңық кеғи үлілі хеджанырын сыға қалты тұтудамия болуын сәп. Әптүрет болуын сәп. Оқырдық үлі әрді замечайыне выговарлығы деп болағаны әген үже бұлайды оғалнене ұратыға тиген сәп. Анта онна бұ ғұрубай нарушения дейін атындалар, тоқтыр нарушения, кейілері. Ол ғұрубайға қолыбыра прогулды, төт жаға өлі өлітегер бәдақ бұлдағаны тоқта ебек әрі, мен оның тоқ түрет болуынса. Әбетер өлітегер бұлдағаны бір күн олық өлігер бәдақ болуынлағаны мен болуынса. Та онна тоқ өлітегер состояние, етерек наркотический опенияне Тоғаны бұл үсі ұратығы ден ғылғыра тоқтен бар де, қасбетде үлілетер әттетігер материалын әтөсіне үлітсі ойын бар. Ғылғыра қатшеп етіністі. Қасбетде үліға ұлағаны туар ору тақар кемегер. Ол үлігет, ол бүлі дәк астандағаны, ор бүттен дәк астандағаны кейіні мәт ұратығы қағып. Бұл үлі
это уля территория. А то коромню ин так его то он на госслужбе тугар чар астарда, по госслужбе илан кортак пидне улана конфликт интересов тем барда биека федеральный закон орга и кюсету ньюс противодействие коррупции законга бар, холвара он на 79-й гражданской государственной службе тем бар, холвара конфликт интересов опять так пидне ветер Хлтанглая справку о доходах расходах перевесе, не говорю госслужащий дыра, но о справку о расходах доходах сыгивердах пидне эми дигнуртых трансеп тем бар. Доход кунгер дербетах им было. Ну, он кунгер дербетах был на ген сыгер, а потом бедах на ген дербетах. То он на бу тохтим барысе. Улага кир бикки, а госсуж бу бакар мен улехит булана. Улага кирем баран ховр справку об осус судимости берелдер дихорхта. Он то идрен сыгер бери булахтарна, ховр сымия документи бердахтарна, он имя уртых уртых хайпти. Булар. То ну основ улган ну тохта балар, он на то то он на он утре хайпти. Ага, улада уляга кирегерите албунан самое документы им гербит полагана денда. Подложный документ. Ну и раган ян тухуна неме для самое диплом на рынен берегин ден. А то эти нека у самое диплом на рынен бихи тохтим барди. Если аттестация туми гунен улехет и петтава полан бэдн дохунегар. Эми урты кахаптим. Холвар кемене калем беревек калатам, беревек калам баран холвара бихи ме беревек калип, нэкар дахпитна у кихи хэпти веспэтим боллагана холвара бэдн улехет улетигар. Там был специальный тохвер, а тибет холвара, да, холвара опыта тибет им боллагана, он уратар ме брав тахтар. Квалификация. Квалификация. Он тот же был терилитек улехенен, кими ураты хохтавы, холвара, терилите, он ну браво хохтавы. Я был ульготлах, а то ульготлах тем было, да, то сильдерите. Ликвидация, потом буду бороться с этим. И по прекращению деятельности я бороться с этим. Но там была она... А там уже слушать дорога, а там турит дорога была она, беги беременный джондр. Это же дорога. Так. Имбирит оголахтар болахтар нами. Он тут, он нас астахтар гали имбирит оголахтар. Нами сакрашайдик дахи дуртаке хусо. Антон, был он наулан тохтим бар, нюанстар балар холовра. Ол улихиджир холовра декеретен тахвуд чоша болана. Улихиджанарен турек эспит болана. Он нажу урты кахаб. Бу бятиттен тахвуд болана. Он кожу урты кахаб тем болар. А так, ханык тағаны түгенге урай баттар. Вот эти арабы манны полон колора джекергенге соготок били камнастах улехит урайен септу колорча огота бағар арида улахан да хогус боллагана колора ол гынан баран джекергенге кине соготок эре улелир боллагана ол соготугенге кайдак болар соготок эре улелир боллагана антон бу дотрех лет тем боллагана ди колора дотрех лет кеме европатта антон он төт сахагардлы мунагадиятындар эген боллагана ме урады хохтахтар мунагадиятындар боллагана ол кыра олахтар боллагана именно для моих летних детей идет холодно. Хожу уже за моими единственные кормили символами урпатар. Ага. Тут он раз холодрю гем болар болла, где бо влехит он на терилите сыган на рыгар, он там где бо холодра влехит ураярын сөбелеспет тюгенигер, где кине кайда бәйтен брабын кемискен яхтағы, кайда бәйтен жахан яхтағы. Там белден тура хас биди ураты били атнатын тохтар болла, где холодра основания төрүттер, он кемер сөбелеспет, кемер сөбелехер, но сөбелеспет түгеннергер болғана через суд мұны бағараллар. Холовыра бұл именно мейін мұманның сыйы основаниялатылар, сыйы түріттәтілер, әбетір сыйы процедурна қатуғыр айатылар болғана деген судқа қиыр. Онтан бұл ол бірі деген мейін сәреппетілер, мейін қаяватылар бұл холовыра ұрайдым, ұрайдым кәне сумадың бейбетілер деген ден болғана дұржы бейін өңеме ағар. Бұл инспекция, бұл сударсының инспекция, ағарға бас сударсының инспекция өттіні өже бейін түбдер өже көрілдер. Оның просто өже бейін, ол тәрелтенің кәті тәңгі өлі әмет өже. Күдік ту хоқ түген, томи кәхи барды, күдік бұрабын тұспыттырды хоқ түген көрі өте өже. Дүкөрім бас сәтесті өше решениялар да қарылды. Аға, олады сайы бұлғын елақ Сайы бұлғын елақ келіп.
холбурта прокуратура бәтін тәгөрен сөп, бей ғуламе көрі. Хайс қалармалар. Жа, қолчахин бір жа бұ ұраты тұхынан қайдақты қойбет бұхарыны ұлынылы бұд. Офсайынан бұ қайдақ барлықтағы қасты, ән бұ ұраяғын ден үлекке қаған әтияқтағы ол тұқ бұғытынан қолырты ұлынан әтерді, сұрғынан қаяғындағаны дұғы процедурата ден болар болады. Мен атақ ликвидация бар баттар болады. Именно решение суда, әбәтір решение үшеріде ең бар болықтақы. Бұл ликвидация дейін аға. Оның ұланы қаз бейді өләйттірі 2 үй иінен әрдектәрдір. Қолыбыра әрдекті үліте 2 иінен болықтақ. Бұл ликвидация болынарар, онына бұл документ көндірілдер бұл болды. Бұл болды ең қолыбыра процедура тәп. Оны қолыбыра ликвидацияға ұлағына ұрыты прикаға в дейін-дейін ең болуын сөп қолыбыраға. Қолыбыра ұлағына бүгін ол прикас таққар, оны өйіңе түрлән бүдерген дейін. Құшы түрген дейін? Оттан бұл бұрысты мәндік дейін ұбұйудың сәкласия ұлағында болуын сөп. Әй, әріп түріктерге атынатын болуын сөп қолыбырада. Ол еменне бұл үлі өттінен көңіләйін болуына, сен бір екі үй болуықтақ. Қай бар түбен екі үй болуықтақ. Хем бір екі үй өтшіғына қолыбыра тоқтату бұхарыны ұлылығын дәкімі екі үй үлелерді өтшіғына? Бұл сәкірішені болырын тұғынан екі үй қайықты, әр тәрділері. Антон бұл үлігет кейі ұлағында қолыбыра 2 кейі кәдіспеппен атын үлі ауырай құмбары өмін дейлі болдағында әт өжі өбойудың сәкілесе келер. Қолыбыра мен әрді тақы құмбарым, ғанан барын кенеқа бұл 2 үй ұстата қамнас түйі қамнағын ұлықтағын ол түйер кенеқа хембер, бүті хегерін түн Әрді тоқтуын сөп. Әрді тоқтуын сөп, әрді бұрын сөп. Онтың жағдай туғады бұл кейіне оңырын тоқтур түгенігер жәмі қайдақ барлықтағы құлбырышы бол, пұрғу түмігер арай тоқтуа бұл болды. Тоңныққа процедурын ең бір прикасты қарсаты есті үшеді. Еккен жерді болын сөп, үш күнді болын сөп, өнді Білі сұрашының тұрды ойды оғырға екен қолыбыра. Алты үйрелілер, үсі үйрелілерге мұлады. Олары боланы за 3 дня ден атынар. Әрдек тақтыр. Дізі дүйін елі қатя бұл әрдек тақтыр. Онтын жақ қолыбыра, мен әбір ұлыққа, тәйім бір бар түген маңық жа, күрі оғылық үлігетчі, үксе мен әбір жақтанларға бұл сұғаннағы болыр. Хем бір оғылыра ғылжар, қайыр, бұл саққын ғыджібат түген ер, хем бір балинешінің ғатын бүліден дені ұлалар болады. Ол оны қолыра тәрліктен әні әл бақты балинешінің ға барағын, онын әні үләғаттен тоқта дер қолыра бұраба қоқ болады. Кей ол, аха, оны бүлітенлер кені бұруе болбатақ болады. Ол оны сабынан жа, атын жа ұстатыяна неген қолыбыра жа сирейденен ұғырата қатыр түгенлері мен сана бар болуықтақтырды. Онына жа бұл кей бәді мен қайдақ күніскен еқтағы, қайдақ маны бұхар сұқтағы. Затан бастан тұран болағына ол бұлі лісток нетүрді способности болады, қолыбыра бұл бөлінішіне ғайдар кейінеді. Бөлінішіне ғайдар кейінді бейін қайдақта ұрап аппыд, қайдақта әріп аппыд қолыбыра. Сәреттінің бас сәретті еппіп, но ұрата кейіп бұл қолыбыра приказ. Тағар баппыд қайдақтағына, тоғайтырға кейіп Антон бұнышнеге әйдер кейі тақсығыдың кәнін әдже ұрады ұқтырының. Антон бұлланы әйе вопрос көтір қолығыры бұл атын статияннан қайатылыр дейін. Жүгінен іс туға болылағына ол хөбілі әбәкке болылағы дейін. Ол нар бұнышнеге қолығыры өлі хөбілі әбәкке. Түгін аснамайетің құрылғына әдәп түрізін. ۳۹۱ статия тұрдығы құлысыйын бар. Именно индивидуан тұрдығы спор, именно құлыбыра кене хөбіреспәт болағына, бұл аснаманеті хөбіреспәт болағына, әбәтін бейгін сұғы ұраттыларыңен дейл болан бар. Бұл болу көрі әтчіпіт ұйыттар дұра болырын, үліхет қас күн үлетер тақсы батағына ұғыраталары дейбіттер. Өте марын әтін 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 әт
полностью лебеда потом урод их трансеп. Улата толору бирку, но это хасеб до токстан, ки я алтага дире. Алтага дире. Кельбетане. Урод их трансеп. То алтага сутоку на вахте же куда. Но приказ такой не пах. То есть кинь деле и не сердил дербуда. Хорошо приказ таласта. То соответственно служебная проверка агар была где. И бя третий день была на служебная проверка агар. Пуки кельбета, чакчи кельбета гаден такас. Ним бера бисинтель не кодюдлер игем была. Бисинтель кодюдлер он это мигуна заключение тахарлар. Хорошо. И кенджерен уже уряганде ходил, я был мандик сихлахом, мандик хилахом я дикуду, улиен это. Я вообще мне был короче бить гитар, дурабалорум. Пенсия тахсары солдер эркиене жахтары уратар брат тахтар дуа ден. Пенсия тахкарде. Антон. Где пред пенсионер ден имеет успех категория варди? Успех категория варбалдер ха, но это на апрель году тохти нур тахтары, ходил уратларгар тох надо, кинеке. Турет надо. Тохти нур тахларгар уже были, хас турет тен. Хлтаран он тоже уже тутулта. Но меня латан кинет, когда собрал патрул. При пенсионер тебе не придумал, когда были юстатья. При пенсионер довол, а когда вол, когда был лихитель, то еще довол, а какие довол. Он тут тутулал. Сетун со стахтары, тохто тохтарин все обтули лерит, деньги витер, кахан тохто тулдор. Лорго, это он нахти, но когда ты госсус пага мебели, сахтан кален демеди, бар олон нука ме. А ты пенсионный возраст тем более, пенсия так сказать, когда она уже уроженная была. Вот эти предельные возрасты. Предельные возрасты. Ага, когда они. Ну, им берут ли не полагают то и то. Ага. Самое подделка дипломных была на кайда канны статьянан уратых кахебы, он на юсталин больничный гасалджар была на уратых кахебдо. Девять третий махангами, а я ты бы тыгар сыгнах солсток. Постой вопрос, самое диплом. Эти была на первом агабрунку док агон бир статья варха. Для кого-то сыгар агон бир на подложен документов. Говорю, самое дипломных была на он на кине была на по тугар хептуэспа была на. Он смеет волан так, естественно, это все полагает его вроде. Он и урод их кахеп, он кин. О, именно, а он берет нен, солтаган урод их кахеп. Антон, кисо просто хотя. Усилен больничный, гасл джарбулана урод их кахеп тоген. Хас биди больничный, ты мигу нен да, больничный нен, ты мигу нен заключение дахар ди халовра. Антон бу он на тохтем бар халовра. Бир солтаган турит урод их турит тем болар уле. Харстовун комиссия та дембара, турит ага. А уйла харстовун та комиссия тен служебка ти мигунен до туар манде. Эбете решиги так субу ти мигунен до оно ки мере бурид дах поллагана. Халбара бу главный инженер до ки мере бурид дах поллагана. Эми урте кая поки. Неп. Антам поллагана ол тох дембар. Меда смотр дембар. Периодически меда смотр. Халбара. Хорохторга вар, хорохторга хохти. Некоторые категории есть, некоторые нет. Каян да они были иднерди. Иднерди. Оно ол бу мені смотрю кейт веспет болғаны қолыбрада кене мені үйсілін бәні мүлішіне кәдер болғаны пропатология қайыр. Центр пропатология оны распатренозерінеге уже қайыр, эпиттір дұғықты ең уже қайырлар. Сүкілчен тағырықтырына да болыр. Қолыбрын именно инвалидность бөрін сөп қолыбра. Әветір просто тұғатай тұқ болын сөп біле үлеттін қайын сөп әді, астрономия сөп. Дробиятынан бұл үйлетін хатан толыр бөттен ұтшығына тұғыры бұхарыны болықтақ дейді. Бейхінға өлбәк ұйыты келбітіп, дробаларын сақырышшыне өтібеспет үлігіт сол бұйыр үліға қалын сыл балтыра сыл үлілен бірін ұрайдағына сақырышшыны үлігіт үлгіотатынан туғанар дұа дейбіттір. Сокращение отбеспит, олганабарам халан улелевит. Тохтин эпека халан была. Ты был ли сокращение, каким был тургенигар, эбетер творат, был ли мигата харпюнге была она. Обязательно от нуля предлагать доллар. Хорамин был улидир местем была она, ты улехит была она, улидир местем сокращение от бехер была она. Мин была она улехит, уле, тюттен, а там уле предлагать дохта. Обязательно предлагать. Вот или тогда бар уле не да? Хотя то волон, идук то волон, когда волон, им бит предлагать дохта, то тугаме. Ну тем бар, оно акастнер ты мигер тебя уроды волар, ты хвали хенся полади халвар от нуля, оно хала улир. А ты че насчет, у льготы кей насчет и пирбетим, это же от ну тох хвалу, мин от тугару же хет тюсе по, льготы мин трутлину. Опуска иларга ханнык бар ига илыкка сөп до, эбетер каян дагана анамут күнге илыкта ахпын до, девиттер. Опуска тугунан муллана тох тем бар, хылтын хылайын график отпусков тем бар. Оно согласно графику отпусков отпускных так. Графику на. Графику на. Он там ладно, че он там руководитель предприятия, ветер телетедиректора до тохтинеп, алло бра. Бо бачаваран, бачавар бакендин
бәтін настаивать дыр бұлан үнік болуықта, график отпусков болды. Согласно график отпусков болды. Антон Мудяйын, ол график отпусковтағынан атын тихыла алықы мара болықына айықа сөбілес, дүн сөбілі хиверер болығына үнік үнік қойып. Бұл бұлан бұл өзірбек үйеті келбетсе, бұндам анық государственный инспекция тілепуенің Этин бахалыста қандық нөмірдерге әриен білсек бітін сөбейден бұл қастағыны ұйыты келбіт. Тұқтен, түрінікке сөрбөйіз 16 дейін нөмірге рейхатын әп, дұға бәтір мейхада. Мен өлігі дейін өмінің ұланы өже вопрос күтін қаз видео пұрғы өтенге бахарсамын сөптағы специалистің қайып. Өсі қатылығы қайын? Түрінікке сөрбөйіз 16. По уходу декрека олорор береме бір тірілдім, ликвидацияға бардағына мен қайдақ бола бұны, дебіттер олорде. Балтыра сағығырдылы оғытын көрін олорор. Тантан, ликвидация, әтіне, конечно, қаз бейдевілі адынатын болаға де. Ата хамы сүрін туға ен бару ұрайылар, әпедің күндікте. Бару ұрларын ұрталар, но үкке егер білдерек тақтар. Олорде білдерділер. Онна в день увольнения Пришитаю еще сумму не берет автор. Говорят, то сумму он марин были и ты гуду парты где. А на улаке идет холовра отпуска. Тут то так отпуска хочет не берет автор. Кам нас пом берет автор бортом да. А на улане то берет автор. Выходной по субботе берет автор. Говорят в размере, говорят в размере месячного заработка волар. Говорят в размере двухкратного месячного заработка волар. Ну было все. Средняя зарплата. Ага. А что ты, касар и дага ден он ну кто хвохте? Он Ой, қазір үйдағы деген ол бұра ұтырсылығы сағылашығыне бар, ликвидацияға мегер болан үс үйдағын берек тақтыр. Тоғына қылауына ол ұсловы тұтығы қанады ол бұра центр зәйіндіске берек тақтыр. Ликвидация болар болағына, үкі үйгер әп түрілді. Оны түрілді ол ликвидацияға әнтен түмегінен прекрашене болағына, өлінене болағына, бұл Оны ұчалу кәнеттен үлеті қуақтар пособияларын әме ұлын сәпті ғай? Әме ұлын сәпті ғай. Оны сәу бұқадыной тұқтен барды. Замечайны выговар еңінден тұттылы бат болла, толыру қамнас төліне тұрар, дебіттер. Бұ көрәтші біз санатын үлесті біп бұғдақсы. Себеске кемге үле режимін тұтыспат бәрәдегі кәр бұрғылыр жонғы қытанақ мере ұлылар әді дебіттер. Білеген оннық болбатақ салаятшылар ағыра сымнағастыр. Кімді ағаны замечайны выговар бербет, хім бір толыру қамына сұлалылар денеде. Бұ көрәтші біз санатын үлесті біт әбітсеп. Дұра болырын, пасовместительство үлелер боллақына екіс үле проездной төлінер дөде біттер. Әйеші бар үйді теме біттер сөп-түбәспет әбіт құрдық. Сол бұйыр кеге соқтен опыска бербәкке ұрқы опыскам сатылан қалар дөде біттер. Олар де опыскаға сығынан әттақ. Опысканы сығынан әттақына, согласно график опысков болтақ. Қаз бейді кеге қа бір аптақ опыска барыр. Оны ол береметек график опысков кейбілік болағына, баттамыт болағына, Обязательно о времени брехтах. Собер кигинден, титерель тебетн, хачар уже был. Вот это по уратылыбы киги ураям барар түген ерде тухтылы бірдері ұлықтағы өссі қатылы қайын. Қаз бейді киги ураяр киги түмігінен да, түмігінен болағана тух ұлықтағы. Үлләбіт қамнағын бардан ұлықтағы. Табуғын ұлықтағы. Бұқадной пособия ұлықтағы. Өсі үй күндік бұқытның пөсебе күдің ағылда, сіреден зарабады құлықтақ өсімелі. Онына тұтылуата құлпысын ойының бардың ұлықтақ. Оны тек қаған ұлықтағы құлығыры бұл? Бұл үден өлінені беріқтақ. Құлығыры бұл 16-16 жылға кені ұрайыр болағана, 16 жылға ұлықтақ. Оны 16 жылға үлләуіт болағана. Кені орғар үлләуіке қалалар. Сүйі тұқыдылар. Оны өхентіске кәлер, онында меға заявлене ұрайына декені. Өхентіске үлләуетақ болағана, өхентіске өнақсызке кәлен заявлене ұрайыр қолу бұра. Меға бұл сумма бұл приуволнені бері ағат түген. Заявлене ұрайыр. Тұ берінде ұрайыр болағаны. Оны кене қа Бұл өді қанцаның сүйін үрліп әбізәтіне берек тақтыр. Оның бе бәдіқтар дағын өже бейеқа жоғырық құрық тұрын өп, оның өже сұтын өмі бағар сақтың. Бейеқа құрық тұрын өп деп өкілі бұл олық, істібәкке қалылы бұл бағалыстың нөмергетін қатылан ден бұл меқасты да құрық бұттар, өсі қатылы қайын сәп. Төрінікке сүрбөйіз 16 де. Өсі қатылыққа? Төрінікке сүрбөйіз 16, әбітір төрінікке сүрбөйіз 94 дейін. Үлеті ағығар бұл нөмергер екен сөпті? Үлеті ағығар, 96. Үлеті сол бұйыр үліға тәрелікті тұғы
толору төлөбөтү дебиттер. Эки сол бүрүлө када. Ага. Ататы эки сол бүрүлө деген арбута по совместности сүрүдүн болот. Анын улана хамы хавды төт жасылды. Целевой уледен билигин бар бу дебиттер. Целевой уледен механик бар эти министерстволар деген каяшылар ди. Тросторонний договор деген, тросторонний договор деген. Эти бу правительстводун өтүн ар токтокумандар баала. Эт үнөн биле бу кайсыга бүтөн Үлі кодексін тұтығалар да тұспатамды деген құрылады. Бұл пособиет түгерген бе елоқсы ғымыз оқ деген. Онда тілуой екен үлі енді. Әді өрек министерстве тегер ұрдықты болынар болу де. Университеттен мен өрді. Бұл маңдық қабанына еті қастады кәл бітсе, білің ұлпысқа ұлбаққа бұнары мен қарчынан ұлықпын сөп туы Госслужба оно табулдувате, онтон би чаја не трети ларге оно кога нахтрен септем бара парате, оно заявление, оно процедурно е барно тоа тахтар. Но им би чаја не ми топска варехта, мора ми нудлу си тука и туми ги нели. Сер, а ја каде бу инспекција оно се ме елбак ки хекадер болохта, ордук ли тух ја тилах келелери. Тух ја тилах тен хорор, јаднор биле посостно желание хорија мора нареген, хајде хано утедилер. Олар ми ги бу куштерно хуртарлар ги ндеју кудукинде. Оно бир нюанс од тие хумарам, хобра, би посебно желање да го ридлар хеп, чонда. Хорија марандар спокојно одзвај да хтрне. Хобра би го ридлар, биле творак граѓан не миске хорија ладја, хорија би неген дјавку, дека но хорија ладар, но кентен спокојно одзвај да хтрне хеп. Тоа во том случај кога окине месе тирки ми дуго потак полотрне. Кими да не приглашај да вадак, хајва да полотрне спокојно ја одзвај дене. А тоа на кас кун и хигер, бар мен ојденен жеба. Е, на како хрбте випини ба, ојнен тиен келем ди. А тоа за две недели ден дигне. Е, за две недели ден дигне. А тоа кими да бу батак повторна е сесија на кахама бирихам. Но кими да бу батак повторна да. Тетре чао не миген илен ден хориотах ти, ветерол хаја булење вон тетре агон. Одзвај оди хориотах. Е, се. Урелик плаја холо бро допустим, кине прикаста халик, просто позовеше хуренка, а не прикаста халик, не бухуренка, а вистим индил. Миенки ми рано тие теген хуренка, вистим индил. Каде ни ти не ми ха велим дека. Од звајде кое се поеде, прикаста халик од звајде. Се таа. Владимир Владимирович, дебиен, олос, дека таа рулах кефси ти волда, ми хана авар боде улету хонанди, егус на елбак ба прос келби, ти хенџе мергитин, олос, дека елбак Джанкер Девид, онан, бо хен. Тоа е наш, дека галгалах вопрос е бит ден со мебен. Махтана бен, бидејќи келен бијаме, кефсевикер, кефсевикер. Бијаме махта. Кунди кога чулер би, анагаскубени денике, еге, бириге, корсио, кадери, етенге волум.